Conas da go bh chóirde tá tamil ó rinne mé na leabhar-mheas na seo ach seo leabhar-mheas lumsa ón pí bhí dearmid go conas é rá. An leabhar bheith á bheasa gom aniu ná an ceann ortha seo calling cards, 10 younger Irish poets with translations into English. Agus tháinig sé seo amach in 2018 mar sin beidir bhfuil an léirbheas seo as dáta méad ortha faoi roinnt an rudí dhéanam. I deireadh mar tá cnuasa golóir chur amach ag roinnt na fillí seo ó hin. Agus dús nuair dhéanann tú aon rogha mar seo fágann tú daoine ar láir agus is dócha nach bhfuil neartar sin bíon rud subaíochtúil go mór a dreis. Peter Fallon agus Afric mac é na hagarthirí a bhí geiste sin leabhar seo agus astruúáin an go béirle tá is aiste dús an leabhar freisin. Ach na roghana na fillí atá gceist ná Kathleen Nic Leabhar agus anóig daoine ní donna go cnúsach chur amach é Kathleen fós ach tá golóir dáanta fáilte in cóir. Stefan ó Hiffernáin dá riire ní agam mar tháinig me trasnar a chud dáanta siúd ribh seo beidir go bhhacha mic ceann ó bhó i gcóir ach le Stefan ní lisagum which tréis mór an scríomh ó hin ach péirbit níl tréis siad eiscint go trína ní chearcín tá coppla cnúsach tá go mac aige gus taín na chud stuff go mórlam. Prunchis mac award beidir go nachnáí mar fró scríban ó go príomha é ach tá sé ina ile freisin agus taín na dáanta seo lom. Alvin í Ghearbhí tá sí anaitheanta mar ile agus tá coppla cnúsach eile chur amach aige ó hinnas dóilm. Marcus mac Coníl tá darna cnúsach tá go mac aige. Agus tá na heistrithirí an freisin tá dúir ní gréafa inis bhfuil anam an orda orthaí agus é tiltte go maici. Simon ó Foileán cnúsach nó gá eile aríos chur amach aige ó hin Afric mac é. Ní is bhfuil an darna an tríú cnúsach chur amach ag Afric. Agus Martin Culfair ní is gom bhfuil tá séithir acadúla éagsúla chur amach ag Martin Culfair agus tá sé gobar ar astruúáin ar legan de astruúáin ar Huckleberry Finn is do. Péis go lei, cad a léimeann amach faoi na fillí seo. Tá meascán an idir daoine gaiachta nó daoine tá lunathe a gaiachta agus daoine gur nach scrín ordaí gaiachta iad is dócha. Tá roinnt is dócha nach iad na daoine is óig ar fad. Marcus mac Coníl cé go rathíonn sé ag 4 ág ar fad níor sé go thóg sin. Tá cúpla duine ógus dóna go Stefan Master óg nó anna óg nó bhíoch ach beidir go bhfuil barnaí an. Is dócha go bhfuil an rogha dar lumsa tá an rogha beidir beagáinín comadach ó thaobh fillí. Cá bhfuil Seamus bar asúlaháin sin an bharna is mó eicem se an ach go ginearálta beidir go bhfuil na fillí cleachta na fillíochta ábhraín níos comadí nó fillíochta tá ábhraín níos comadí. Níl mór an dahantas an nó éon dahantas an déanann siad seo léamh go cínte ach tá forrás agus fiú in 2018 is gur sé seo tarsóú. An ilíocht ó bhéal tá slán leúnasa an rec ar an óí tá fístáint agus a lehéid sin. Ní dáin go bhheictar aon rion de sin agus sin gur barna agus gur asna bheith ar an leabhar. Beidir go mé cuioineh siar ar bhealach ábhraín daoine ar an leabhar a fiú in 2018 ag bhí lehéid sin an. Agus maidir leis na fillí mar sin. Tá léas é seo faoi gá ach tá tamla ó léas é bíon barna an idir tafad an íseán agus léamh an leabhar is dócha. Ach tá is málam stiff Kathleen Nic Leabhar go mór agus le fágam barna mar tá rudí dearmad a go fú. Cadí nó rudí gur bhhalam rá. Is dóilm i gás Afric Vic é tá rudí tá na dáanta go maith agus sleachta as dáanta agus is dachar breth a thuirt ar gáin nó breth ar an lán agus slucht ganach slucht an. Níos beidir gur dáanta mór fadaí. Ach furmhór mór na náanta sa leabhar ní lon tú ach leathnach amháin nó níos lúna leathnach amháin furmhór mór na náanta. Beidir go rud ag an a bhhainns le
fili agus agarthirí ar bhhailh dáanta níos fuide a heispáint mar nach fili cho hahananta céna cégur fili ahananta iad beidir nílis gom níos an céimfáin nach chun na dáanta fada ann in an umláine chuirring se ann in an umláine iad. Simon ó Fáileán ríist tá cnúsach íosachtaigh dá chuid tháinig bhfuil déanaí léas cúpla dáin an agus hahann siad sin go mórlam deir ní gríofa gcósan na trót tá sin go mór le daine tá roiint na dáanta seo léit go an gnosaige éagsúla tá siad anna bha tá máistrucht ag Afric Mac é ar an tanga gan éon áras mar tá ag Martin Colfair freisin agus tá íomhána aisteacha in úsáid aige in sanna dáanta aige Ghuileann gurí a gáir an tartar tá rudí Tríní Cearcín Stacker chur síos ar ach airíonn go mála leis na dáanta chu ag léamh siar ó beidir ach air tá rud éigean tá ceolán tú airíonn leabhar fadastáilm lán dáanta grá aici crichlínar cnúsach dá chuid tá siad an snasta mar cháanta puntí mac an bhir tá sais nóta an dúchais nó an tradiisiún an tú tá lucht an bháinna go mar gáanta agus sin iad na dáanta faoi bheith scríomh na filíochta agus tá inis tá dáin go maith aber drugge tá dáin fada ag farsingú ina fórc ána in intin le blian agus a léir. Ach braham go méidir bhfuil scríóirí ráthóca le scríomh faoin scrín áireachta bhfuil filí ráthóca bheith scríomh faoin bhilíocht agus goil scananóirí agus lu scripte ráthóca le bheith ráthóca le scríomh scripte san scanáin. An bhfuil leisciúlacht ára baint le scríomh faoi fáisís na filíochta. Tá sé déanta gom féin ach beidir go sin ábhríonn nó dhéon. Alvin í Harvey tá rudí an spéisiúil a thugann an túil agus an filan ó glór an ile thar lear agus rudí ectar don ile. Marcus mo chuine tá an chéad agus beidir an darcnúsach dá chuid léite gom. Ní lisa gom an bhfuil éin tá na dáanta atá seo tá si cumádach go leor ó hebh fuirime agus beidir ó hebh ábhar beidir nach chuid sin fearáta ach ó hebh fuirime de tá reinfá dáanta aige atá sách thurg na bach nó tréalach nó éagsúil nó spéisiúil agus ní aimime léir ar sin brahaman seo agus sin go sin fear faoi na dáanta trí chéile. Níl tríalachas, níl rudí cracáilte, níl rudí éagsúile agus beidir nach é sin beidir nach méimiis de súile le héad. Ach sin éon cinná filiocht a hainslum agus ríist bar bhrálam níos má den glúin ó bhéil mar tá an daoine chuig na himachtaí sin bíon daoine ag rec filiochta bíon daoine teachtaige agus le héad. Ní hen cháin é sin ar aon is sa chunúsach agus tá cinnte go beidir bhfuil duine beirt nach bhfuil mór an ráit go fuú ach ní chuoinm cad é atá na dáanta mar imíonn focail le gaí agus cuoine le fáin. Sin é calling cards 10 younger Irish poets with translations in English. Níor luúil mé na translations ach tá beagán den chrac sin an cinál aisteáin sin a dhéantar ar iliocht nua le rua go mbíonn an béirle ar bóléiger nó bhfuil masúcháin breise chur ar an méirle agus nílim se antóca sin, nílim se tóca sin. Ceapam gur chóir go bhanach an taistúcháin cho dílis agus is féidir. Go méidir go meach sé coscuite agus is gá ach go bhanach sé cho dílis agus is féidir. Inis is málam aisteúcháin chraacáilte ó am go chéile ach tá sé sin go brad an té bhfuil gaige có agus gur féidir le an bunteach sa léamh ach sin dáin cheist mar na táanta dáhangacha agus stádas na dáhangacha agus tanga bhionlathe gceist ach sílam go dugan roinnt denna fili nó na heisteóirí go nímíonn siad ráada an bunteachs agus mar meach ag go ní hiagfá cad é atá sa bhundá. Béis go lei sin é calling cards agus tugann sé léargus soachma ar ili masar óg ní si go hóg sin inis younger than what sin íon cheiste tá ag dána geirbe going. Barna an
có sémas bar súlaháin agus roiint ní eile beidir freisin ach bhil mé soltas agus is furléirgus maithe tá an ar na fillí agsúla seo a chohinine le tá go leir cnúsach chuach acu Tá sé dul chun fadálaachta a ríise chuirde má bhór leis céal slán tamlín